Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Balipathar number Adorsho Pathu Aklam along football tournament angdung kiti kepathupon. Sonsi, Say No to Drugs pu athepi enponsi rong kethe Karbi Youth Club mate RKYC atum kedamtang April 25 pen pangchengponsi kijutsi arni mate angdung kiti pamanpon. Adunthu angdung kiti pathupon Sot Recho FC lapen Klirdap FC angbongsi chepateponlo. Bonta Sot Recho FC atum kepathu kachiting group anparta memuchot ajok 5-4 pen chepahaipon. Jaimek along aluhi aman peng pen MAC Kadom Terangpi, KCS amaiphu Humsing Bey, Board Chairman Silarson Rongpi, Board Chairman Laichan Engleng, VDC Chairman Simeon Rongphar, SGB Jagannath Bey, SGB Pradip Rongpi anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Anparta winner trophy MAC Kadom Terangpi arideng pensi Sot Recho FC atum aphan pajirponlo. Adunthu best goalkeeper anong-e Sir Clarkson Terang lapen best player Martin Tiwa atumsi chepalongpon. Lapen kevangjilang arni ansose ove kimi atum aphan sports ahin kangthurponji lapen laso along cherap chetodun kethe keding atum aphan RKYC amaiphu Gulapson Rongpi ahin pen kachoro pajirpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.